Ia rongsa ede dal·kalengjok. Iano ronggni donga. Aro ia rongsa ianoba chona dal·baengjok da·osa. Una grebaerangchi donga. Ia rongsa aro ia rongsa, ia rongsa aro iaban rongsa aro channa ong·ode, dake bite ong·bagipa channa ong·ode, rong 20 ba rong 25-rang man·engjok. Ripengrang, ia video anga na·simangna ia angni lao ge·gipinko mesokatna am·enga. Adita jarangna skang, jasa ma jagni ong·ahakon ia laorangna challa ba janji rikani video-ko tariaha. Aro da·ode uni ja·mano dakgipa comment-rangko nikna man·a. Nang·ni lao ge·gipara silengjokma, namengjokma, bite nangengjokma, mama, ada, mesokate nibora ine minamo. Aro ua video-ko angni tarimiting somoio adita negative comment-rangko, positive comment-rangko nikna man·a. Negative comment-rangara jedake iano ge·ora silan siljawa, naman namjawa, bitean nangjawa ine mina aro nagrikba dingtang dingtang dake comment ka·giparang donga, negative comment-rang. Positive comment-rangara didia gnang aro dake ka·e nianichisa nama namgijanikode uia ine mina comment ka·giparang donga. Da·o iano ian jemangan negative comment ka·achim, jedake siljawa, namjawa, bite nangjawa ine mina. Uamangna proof ka·e mesokani gitaba iano ong·jolgen aro jemangan dake ka·e nina sikachim uamangnaba ia dakgiparango ge·e game nina man·gen inggipa miksonganio anga ia video-ko tarienga. Maina iano angni ge·aniara indake bostarangosa ge·a. Uni gimin manderang mitamrangde namjawa siljawa ine mina aganaramo. Mongsongbatede ino ge·ani gimin. Da·o mitamrang didia gnang comment ka·giparang donga. Uni gimin anga ia video-o ian dake bite nanggiparangko mesokatan baksana iano mai dake ge·na nanga aro mai mai samrangko anga iano jakkalachim, un baksana bite nanggijako mai dake nangatna man·achim uarangkoba anga iano mesokatjolgen. Anga iano bostao ge·anide ian biap dongjani a·sel ia terrace farming ba terrace gardening gipako adopt ka·a. Chong·motan town jilao donggiparangde ge·na bakna biap dongjani gimin ia pul pot-rangosa, bostarangosa, plastic-rangosa me·su samjakrangko ge·e cha·giparang donga. Ua dakgipa system-ko anga ino ra·a, maina bari gimikan gue bol dongani gimin sal·akim biap dongjani gimin. Ian dake je biap bon·disa dongachim uno bostarango a·mang a·sal brine sa ge·jok. Da·o an·ching India-ode da·ororode ia hydroponic farming gipaba namen gipaengaha. Hydroponic farming ine aganon ian a·mangko, a·salko bang·gija jakkale chi rarachi ge·a gamaniko dakgipa noksarangko on·tisa mesokatna. Ian dakerangsa town jilarango ge·e gamanikoba dakenga. Ian dingtangmancha advance technology-rangko jakkale, science and technology ine aganamo. Iarangko jakkale mina ge·a gamaniko dakenga. Beben songo nokode da·oba a·sal a·mangrangko brinen ge·kuenga. Da·o skanggipa mai dake maio ge·achim mesokatchengna. Ia bostaosa a·mang, a·sal, jeng, jabol, soa, simarangko brine mingna ino ge·aia. Mongsongbate ino a·sal on·ade ian matchu ki·iko on·a. Dake mingna da·o ia jagittam jabrirang ong·enokkonmo. Jagittam jabrirang ong·enok. Dake mingna da·o ian silaha biteba nangna a·bachengengaha. Dake da·o minggipin ia pangrang dal·drobaemitingon jo·ong, gukrang ba maiaba bimarang dime mingna nosto ka·a aro bijakrangko setatja, bijakrang ku·eng ku·chut cha·a. Una mai dakgipa samko anga jakkalachim uko mesokatna. Ian skanggipa ia Sword inggipa. Iakora ia bijakrangko jo·ong gukrang cha·e ku·eng ku·chut dake nosto ka·a aro maiaba majaba dimani ra·sel bijakrangara setaja unode ia Sword inggipa samko jekon agriculture dokanrangonikon man·aia ia samkode. Iano kaksa ba adha kakrang rue mingna iano chi gape on·e mingna iano adha cup-rangko on·eming spray ka·aia. Jedakode uano dimenggipa jo·ong gukrang nisiatna man·jana gita. Dakemna ia rokomsa green flower ingipa, iakoba agriculture dokanrangonikon man·aia. Iakora maidako jakkalana, jedake basakoba bijakrang ian dake su·tot su·tot dakemna rimit rimit dakanga. Iade beben bijak briaha, gitcham bijak. Dakemna iade rimitaba rimit dangjojolengaha. Ian dake kamberangomangba, dambe gital nagipa bijakrangomangba dake dakaiamo, basakobade tangsekja, tangsimbitbit dake silja. Uno iakoba ua da·si mesokgipa cup-o adha cup-rang ruemingna ua bottle da·si mesokgipao gape chiko on·e brinemna spray ka·aia. Unode iara iana vitamin-ko on·a, ia tangsek gilgil dake nitoa sila aro pangrangba mangraka. Ia green flower-ba iakoba agriculture dokanrangonikon man·aia. Da·ode ian samkode mesokatjok. Dakemna bite maidake nanggen, nangjagen, ukode da·o aganangskanaha. Beben ge·gipa gamgiparang basakobade bibalade bibala, bitede nangja inemna matnangamo. Da·ode bibalrangba bima aro bipa dongabamo. Bima, bipa, bibalrango bang·bata ge·a gamanion bipade altuaen bibalna man·a. Diba bimani bibalanide komia. Ia dakmiting somaio mai dakna nangana, kamberangko akchikotna nanga. Hai da·o proof baksa mesokatna anga. Beben kambe silmitingode, kamberang silmitingode, kamberangko pe·chikotna ka·pake nika. Siltingtingani gimin nosto ong·genkon inemna ka·pakamo. Indibangba ian dake kambe rachote gala. Unode ia bibalrangara da·o mesokatchina. Iani line ianibomo. Iani line ia, ianibo ia bipani bibalsa iade. Iade bipani bibalsa aro ia apsan line-nin iabanibo, iaba bipani bibalsa. Aro apsan dake ia apsan line-o iaban bipanin, iaban bipani. Diba da·ode iani maibako pe·chikotemingna, da·ode iani gital weanggiparangara bima bibalko nange on·skaha. Da·ode iani pe·chikotgipa, ian dake dakangemna iani weangskabamo. Ia weanggipani, ia camera nikama nikatengama. Ia weanggipaoni, ian dake, ia bibalan, da·ode ia bite ong·baengabamo. Nikjok ianoni. Aro iangchiba mesokatgen. Iaban kambe pe·chikotaha. Degem iaban bipararasa bibalengachim. Uni ja·mano ianoni ritimanggipa iake. Iano camera-o nikatgenchim ong·ode, iano chona bite donga. Iade namen nikatkujakon. Dakemingna ianoni apsan pangan, ianoni weangtaengaha, gital ritimangtaengaha. Ianoba, iake. Aro ia apsan line-nin, ia chini, aro ia weangtaengaha, ianoba, iake. Ine ia, iano pe·chikotjok, bibalaran ia, maibararasachim, bipararasachim ia, dake ia bipaniko, aro iaban bipanichim, iaban kambe bebek akahede ia. Dakemna unigimin anga iako ino rasotjok, rasotaonide, iake inoni ritimanggipa, ia rongsa nakatjok, aro iachi, ia rongsa, dake nakatjok. Aro nakatangna mikkang. Aro ia apsan bidilnin, iachi bidil ra·baenga, ra·baenga, dakemna iano, ia. Ianoni ritimanggipa iakai, camera-o nikama nikatjoma, ianoba donga, iakai. Ian. Dakemna aro ianoni re·ange re·angemingna, iani ritimangtaigipa, ia, ianoban donga. Aro ia apsan bidilnin, ia, ianinimo, ianoni, iachi ritimbangenga ia, iachi re·angemingna, da·ode iakai, ia rikama nikatenga. Ia, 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 iakai. Aro uni kambeo, iakai. Ia rongsa, ia rongsa. Ian dake bidilonin. Aro ianonide, ian. Dakemna iachi aro ge·sa bano raksotgipa dongachim. Iakai, ia. Ia rasotgipani ia, ianoni weangskaenga iakai, ia bidil, ianoban, iakai. Ia. Aro unoni aro chadoangtaigipa uchiban aro iakai. Aro iano dongmo dongjama ianora. Iade bipasaha. Iade Bipasa. Ianike kambe be·chikotemina nakatatna man·aro. Aro iaban be·chikotaha, iaban bibalan bipararasa, iaba bipa, ia bipa, ia bipa, bipararasa bibalan. Unigimin anga iako kambeko be·chikotjok. Da·ode iani kambe be·chikotoni ia cheksioni ritimanggipa, ia ritimanggipani, ia nibo. Camera-o nikama nikatengma. Ia he. Ia. Aro ia apsan bidilnin, ia apsan bidilnin, iade sal antisarang ong·ahakon, be·chikotaoni ritimanga ia ke nibo. Ianike bite ong·baskajok, ia bipa bidilonin. Uni agreba iarangchi ia donga. Iaban kambe be·chikotaha. Enoni ia bidil, ia bidil, badiachim, ia bidil, ia dake dakemina. Iano, ia kai. Ia. Ia bidilni, ia angni be·chikotgipa bidilni, ia dake ibaimina, ia. Dakemina ianoni re·ange, re·ange, re·ange aro ia. Aro iachi re·ange, re·ange, re·ange aro ia. Ianike bipa bidiloniko ong·atna man·a. Bibaloniko. Uni agreba bang·a angni ino be·chikotgiparang, jedake iaban be·chikotaha. Aro ianoni re·anggiparangara badiachim. Ia, iakai ianoni bi·bagipa, iakai. Iaba bipararasa bibalengachim. Ianike bibalko, biparara ong·ode, be·chikote, be·chikote kambeko maibaimingna bibalko dingtangatna man·a. Ia first generation, second generation, third generation ine donga. Ia first generation-ode uan skang pang weanggipa. Uko be·chikotaoni weang taigipade uan second generation. Aro ua weanggipaniko be·chikotaihaode uan weang taigipa third generation ong·gen mo. Ianike first generation, second generation, third generation-ona kingkingde kambe be·chikotode bibalrangara bipaoni, bimaona ong·angskara. Da·o iarang nangbaengjok, iachiba bang·a, iarangkai be·chikotgipani, iaban be·chikotaha, ino, ia be·chikotgipaoni, ia ritimangtaigipa, iachi, ia. Aro inon donga, ia. Aro iachi dongama dongja iani line-o, ia kai. Iani line, ia. Ia bidilni. Bang·a nigen. Iano da·o biterangko chanode rong 20, rong 21-rang ong·aha. Botot, botot, mitot, mitot dakarangko changenchimode. Dakemingna dal·dala mikronchi nikna man·giparangde. Ia rongsa, ia ronggni, iachi donga, ia donga, ia donga, iasa on·tisa nosto ong·aha iara. Maiba bimarang dimna kenemna ama maiba donachimnako nimna sal kamdakjok ia plastic ding·a nangchakemingna. Ade, inode aro iano donga, ia donga, iachi donga, aro mesokatode bang·angaia. Ian mo indake dakna man·a. Biparara ong·aini gimin. Pang silani gimin be·chikotna pa·jagenchimode, indake dakataibo. Bas bibalan bipararaoni weang taigipade bimarara atchiangaino. Ian mingsa kan·dikgipa video sanaba heta maiaba, uidapani video ong·gen ine miksongemna. Ua negative comment ka·giparangnaba proof ka·e mesokatjok. Aro dake ka·e nina sikgiparangba, oh, nambebea ine mingna, bisongba dake ka·e nipana man·geno. Demna dontongainaha ia video-kode inon sakantikon mitela. Da·o ia bite dal·ahao cha·na man·ahao mesokattainamo.